Wenlli yma eto o BROcast. So, yn gynharach, nathon ni roi fideo am sut I ffilmio ar ffôns. Gobeithio fod chi wedi cael go ar hynna. Os ydych chi heb, fyddwch chi edrych yn ôl ar ychydig bach o'r tips a gobeithio fod yn eitha helpu chi. Wan o'n I fynd a symud ymlaen I editio a golygu. Felly, dyma ni. Iawn, so da ni am fynd I iMovie. So cliciwch ar yr adio. A dyn fyddwch chi cael movie neu trailer, da ni am clicio movie. Wedyn, be fydden ni'n neud wan ydy pigo be fideos da chi eisiau adio fewn iddo fo a lluniau. So da ni clicio ar hynna a mynd i'r gwylod I create movie. Dyma ni, reit, so dwi'n gwybod reit yn y cychwyn dwi yn chwarae hefo ngên a ffaffian efo ngwallt. So be fydden ni'n neud ydy da ni'n clicio ar yr llun a da ni'n splitio fo. Mae hynna lawr yn y gwylod, fyddwch chi dragio'ch bus I lawr a neud o splitio a wedyn deletio y darn yna sydd lawr y gwylod hefyd. So, byddwch chi chwarae gwmpas efo hwn. Mae'n anodd. Wedyn, dyna ni. So mae hwnna di wneud. Iawn, so nawn ni ddangos wan be fyddwch chi'n neud hefo fo. Ar y gwylod, newch chi weld siswm neu ffordd I sbidio fo fyny. A mae hwn ydy'r gwahanol bethau. Felly fyddwch chi newid lliw y llun fel hyn. Nid a edrych mewn gwahanol lliwiau a gwahanol filters. Wedyn fyddwch chi fynd i'r T I sgwennu a gwahanol bethau gyd ar y gwylod y fama. Yn hwn wan dwi'n mynd I sgwennu teitl arno fo. So dwi wedi rhoi ar y ffilm cof am y storage neu ansawdd am y quality a da chi'n clicio fo a fyddwch chi symud o I fynd efo lawr. So wneith o fynd I lawr. So, da ni yn mynd nôl I add media a da ni yn mynd I soundtracks. So, fyddwch chi gwrando ar rai o'r caneuon ar hwn, hein di'r caneuon fyddwch chi'n gallu defnyddio. A fyddwch chi just clicio ar y botwm add neu yr plus sign ar yr ochr. A mi'n eiso I lle da chi eisiau ar y ffilm. Wan, be arall sydd yn really handy yn hwn ydy fyddwch chi yn gallu mynd a wneud voiceovers. So, nawn ni fynd yn ôl, mynd lawr I voiceover a na da chi'n gweld y recording screen yn dod I fyny. Wneud o cyfri chi fewn. 3, 2, 1 a da chi'n cychwyn a da chi'n wneud eich voiceover. So, dyna sut da chi'n wneud o. Wan fod da ni wedi I ffilmio fo, I editio fo, da ni'n mynd I safio fo. So safiwch o yn syth I ffotos chi. Peidiwch a dileu ddim byd oddi ar eich lluniau chi tan da chi wedi safio fo. Neu fydd o'n deud fod y media ddim yn yr iCloud, neu be bynnag ydy'r iCloud. So neb yn gwybod beth yw'r iCloud. Iawn, so da ni am fynd ar eich internet chi ac oli, mae YouTube BROcast yna, cofiwch subscribio. So nawn ni clicio wetransfer.com ac ar hwn byddwch chi gyrru fyny at 2 GB o fideo heb iddo fo bwnsio nôl ymlaen a dweud fod o'n ormod I gyrru. So cliciwch ar add your file. Wedyn mynd I photos a libraries ar ôl cos da chi wedi safio bod dim. Ac adiwch yr ffilm da chi eisiau. Wedyn fyddwch chi creu ar y gwylod, so neges I ddweud be ffilm ydi o. Na I just sgwennu helo. A gyrru.
Wedyn yn fama, so os da chi eisiau gyrru pethau drosodd I BROcast, be da chi am sgwennu fama ydy BROcast at cwmni bro.cymru. So BROcast at cwmni bro.cymru. A wneud o transferio. Wan, mae hwn yn ffilm really byr, 30 seconds, ond mae o'n really slow, so ewch I ffwr a neu panad a be bynnag, ac wedyn byddwch chi yn gallu gyrru pob dim drosodd. So dyna ni, mae o'n 100% a da chi wedi wneud, a dyna be mae'n deud yn fanna fod fydd o ar gael am 7 diwrnod. Ar ôl hynna, mae o yn cymeryd off y WeTransfer. Neu, fedra chi ddod â fo I fewn ato ni ac fedra ni rhoi o fyny o'r office. A bysa ni'n falch iawn o gweld chi. So, diolch yn fawr iawn. Mwynhewch.